Ya tenemos toda la moladora desarmada. Tenía el switch que parece que anda bien, pero estaba desconectado. Así que bueno, eso creo que puede llegar a funcionar. Rebota bien ahí el botoncito, está blindado. Después, este rodamiento está bastante hecho percha, hay que cambiarlo. Este otro está bastante bien, así que por ahí lo dejamos. Aparte me parece más difícil de cambiar. El rodamiento del eje también está bien. Tiene uno de jaula también en la parte superior, así que bien. El inducido está un poquito raspado, pero está bien. Y no se siente olor a quemado por ningún lado. Así que creo que esto puede llegar a funcionar. Los carbones están bastante bien también. Así que quédate en el canal y vamos viendo la reparación.